Tere siis kõigile, et me oleme siis kogunenud Progetiigri programmi veebiseminarile ja tänasel veebiseminaril me siis võtame fookusesse uued õppematerjalid, mis meie Progetiigri kogumikku on laekunud ja kuidas nad sinna saanud on. See on siis see, et tegelikult on õpetajad üle Eesti neid ise loonud ja väike tõukejõud seal taga on olnud siis Progetiigri seadmete taotlusvoor. Sest me oleme natuke nagu sellised rehepapid, et ega me ju anname hea meelega seadmeid või toetame selleks, et saaks neid osta, aga samal ajal tahame midagi vastu ka saada. Ja kui koolid ja lasteaiad meilt seadmete ostmiseks toetus saavad, siis me jälle ootame, et nad omakorda vastu annavad õppematerjale ja peab tunnistama, et see töötab päris hästi, sest me oleme viimastel aastatel ikkagi väga palju oma Progetiigri kogumiku saanud täiendada just nimelt õpetajate enda loodud õppematerjalidega ja mitte lihtsalt õppematerjalidega, vaid väga ägedat ja väga mitmekesiste õppematerjalidega. Nii ja tänane plaan on siis selline, et kõigepealt ma teen sellise üldise sissejuhatuse, et kuidas meil siis läks sellel aastal, mis me saime, missuguseid uusi põnevaid leide on või võibolla vaatenurkasid. Siis on meil tänasel veebiseminaril ka plaan jagada teiega kolme kooli kogemust. Ehk siis nad saavad rääkida, kuidas nende koolis need asjad käivad ja kuidas nende õppematerjalid on sündinud, jagada sellist oma kogemust, sest üks asi, mida me nüüd küll oleme näinud nende aastate jooksul, et väga erinevad taustad, väga erinevad kogemused, aga see ongi just see koht, kust need saavad õppida, kes võibolla teinekord ise kõige paremini ei oska veel rakendada või ei tea, kuidas teha või ka need, kes juba kasutavad ja teevad vahendeid ja oskavad väga ägedalt oma tunde läbi viia, et ka need võivad siit saada uusi ideid, et selline jagamine, inspireerimine, ma arvan, on igal juhul üks asi, mida on vaja teha, sellepärast, et see käivitab meid kõiki. Ja meil on täna siis kolme kooli siis õpetajad, kes siis jagavad oma kogemust ja siis ma arvan, see on väga, väga põnev meile kõigile. Nii, aga ma nüüd siis olen see soojenduse tegija ja jagan kohe teiega siis esitlust. Nii, ja ma loodan, et te nüüd näete ka. Kui ei näe, siis teeme nii, et keegi õikab. Et meil siis tõesti Progetiigri seadmete taotlusvoorust laekunud õppematerjalid ja muud õppematerjalid ka, mis on kuidagi muud moodi meil tellitud või hangitud, on siis Progetiigri kogumikus progetiiger.ee ja seal on neid päris palju, ma isegi on võlgu, kui palju neid seal täpselt juba praeguseks hetkeks on. Ja teine koht, kus tegelikult tehnoloogilise kirjaoskuse arendamiseks sobivad materjale leiab, on siis e-koolikott, et päris paljud materjalid, mis ka seekord laekusid meile sinna kogumikku, on juba ka e-koolikottis olemas. Nii et mõlemalt poolt tasub siis natukene uurida ja vaadata. Ja nagu ma enne juba mainisin ka, et siis kuidas meie kõige rohkem oleme viimasel ajal uusi õppematerjale saanud, ongi see sama seadmete taotlusvoor, kus me siis kevadel toetame kooli ja lasteaedasid seadmete hankimisel ja vastutasuks siis loodame, et nad katsetavad neid, kasutavad neid, jagavad oma kogemust ja panevad kokku siis oma tunnikavasid ja oma ideid, projekti plaane, mida iganes midagi sellist, mis võiks teistele ka kasuks tulla. Ja kolme aasta arvud on siin ees, et siin on näha, et see arv muudkui järjest meil kasvab. Ja peab tunnistama, et sellel aastal me oli päris aske üldse kokku lugeda, et palju need õppematerjale sai, sest hästi palju oli selliseid materjale, mis ei olnud lihtsalt üks tükk või üks tunnikava, vaid päris palju oli selliseid süsteemseid kogumikke, eriti just lasteaia poole pealt. Koolis võibolla natukene vähem ja see on ka loogiline, sellepärast, et lasteaias ongi paljud asjad rohkem omavahel lõimitud. Aga siiski tegelikult võib öelda, et ka koolide koha pealt oli märksõna see, et päris paljud neist olid sellised, kus olid lõimitud ikkagi hoolega erinevad asjad. Ja siis mida me siis saime selle aasta seadmete taotlusvooru tulemusena on tõesti, et erinevaid tunnikavasid, projektiplaane, õpilugusid erinevale vanusastmele. Huvitav oli sellel aastal see, et kui meil tavaliselt on olnud pigem nagu noorematele õpilastele palju erinevaid ideid, siis sellel aastal ma ütleks, et pigem oli just nagu vanematele õpilastele, mis on nagu hästi tore, sellepärast, et siiamaani on jah kuidagi olnud meil häda sellega, et meil ei ole jagada midagi sinna kolmandasse kooliastmisse, gümnaasiumisse ja kutsekooli, aga sellel aastal ma ütleks, et pigem on meil just rohkem mõtteid ja ideid sinna poole. Siis loomulikult õppekavast lähtuvad on need õppematerjalid ja enamalt jaolt ikkagi
kui ka fookuses on üks õppeaine, siis ikkagi on seal juures lõimik teiste õppeainetega, et päris sellist puhtalt ainult ühe aine tunnikava nagu väga ei olnudki. Ja on erinevad vahendid ja on siis selliseid ideid, mis on siis ühele vahendile, aga päris palju on neid, mis on siis mitmele vahendile korraga. Ja kui ma kooli kontekstis räägin, missuguseid vahendeid, siis praegu sellel aastal nüüd meile siis kasutusele võtta ja võib-olla ka siis õppematerjaline esitati, et siis Lego Idu ja Lego Spikerime Mindstorm EV3 olid siis sellised, noh, ikka jätkuvalt. Nendest kõige populaarsem konkurentsitult oli Lego Spikerime ja noh, see on ka aru saanud, et tegelikult ju Idu ja EV3 osas on Lego nüüd otsustanud, et neid nad ju juurde ei tooda, et selle asemel tuleb siis, Idu asemel tuleb siis veel Essentials või õigemini ongi juba müügil, aga EV3 asemel ka, et see Spikerime ongi siis see, mis just kui peaks nagu asendama seal. Ja ta tõesti oli väga populaarne. On paar sellist kooli, kes siis kasutasid ka lisaks siis nendele Spikerimele või EV3-le ka Brick Motioni seda komplekti Sverod. Nüüd lisaks Boldile siis ka RVR sellel aastal siin esindatud. Cody Rocki, Osobot, juba vanad tuttavad. Little Bits, mis vahepeal kuidagi nagu väga ei olnud meie seadmete taotlusvoorus, on ka sellel aastal jälle esindatud. Siis väga populaarne oli siis virtuaalreaalsuse prillid sellel aastal, aga see ka ilmselt sellepärast, et me esimest korda vist nagu väga nagu tolereerisime seda virtuaalreaalsuse poolt. Droonid, kui nad on programmeeritavad, droonid olid ka täiesti esindatud ja tuli ka õppematerjale nende kohta. Siis jätkuvalt on populaarne 3D printer, aga siis selline kasvavalt populaarne siis need CNC pink ja laserlõikurid ja ütleme siis sellised vahendid, mis siis nii-öelda tehnoloogiaõppe rikastamise poole kuuluvad. HoloCode oli esindatud, Playtron, Microbit ja siis tänu ka kutsekoolile robotkäsi, mis on ka väga põnev. Õppeainetest võib öelda, et tegelikult praktiliselt ikkagi kogu õppekava on ära kaetud, on nii valikained kui siis selliseid noh, tavapäraseid aineid. Ja mis minule vähemalt endale väga suurt rõõmu tegi, et tehnoloogia õpetus minu arust sellel aastal niimoodi vuhinal tõusis suhteliselt ette ritta ja päris palju õppematerjale tuli just siis sellel suunal, kus oli siis üheks osapooleks vähemalt tehnoloogia õpetus. Keemia, tänu virtuaalreaalsusel oli väga populaarne, füüsikale tuli päris palju materjale. Matemaatika, robootika on jätkuvalt selline teema, mida annab hästi lõimida ja tuli ka siia lisa nii informaatika loomulikult, aga oli ka eesti keelele, kirjandusele, ajaloole, kunstiajaloole ja kunstiõpetusele, võõrkeeltele päris mitmed just sellised ideed olid võõrkeelte lõimimiseks siis näiteks robootikaga. Samuti loodusained ja ka muusika ja liikumine, mis oli väga tore, nii et tõesti praktiliselt kõik said esindatud erinevate õppematerjalide juures. Nii ja nüüd see oli siis selline väikene üldine pilt siis sellest, mis meil seal seadmete taotlusvooru tulemusel siis õppematerjalide kogus juurde tulid, aga nüüd siis me jagaksin või annaksin hea meelega võimaluse jagada oma kogemusi siis kolmele inimesele. Ma loodan, et Leelo on meil nüüd siin ka olemas. Et Leelo, kes siis on... Olen olemas. Väga tore, Leelo. Et esindab meil lausa kahte kooli, koerukeskooli ja rakkekooli, kuna ta mõlemal pool on toimetanud ja toimetab. Ja tal on just sellised väga põhjalikud materjalid teile näidata ka, kus ta niimoodi süsteemi pannud omale. Ja pealegi see HoloCode on minu arust selline uus asi, nii et selles mõttes see on nagu põnev juba ka näha, mis sa oled teinud sellega. Siis Älivalvast Ammegümnaasiumist jagab siis omakorda siis sellist võib-olla peamiselt selle nende EV3-de kogemust, aga siis ka natuke laiemat pilti, kuidas Ammegümnaasiumis asjad käivad. Ja Paula, kes meil pidi algselt Elvagümnaasium kogemust vahendama, jäi haigeks, aga Heliise Riiser on siis Elvagümnaasiumis, kes omakorda räägib, kuidas nemad siis seal omal pool toimetavad. Nii, ma nüüd võtan omal jagamise ära ja siis... Annangi sõna Leelole, sest et Leelol on juba järgmine objekt ka tulemas, et ta ei saa väga pikalt meie juures olla, et siis andsime talle võimaluse esimesena täna rääkida. Tere! Mina saan siis rääkida täna kahe kooli eest ja mõtlesin, et ma alustangi sellest samast HoloCode'ist, mida me saime rakkekoolile.
halokoodidega koos me saime ka AI komplektid ehk siis asjade interneti komplektid. Ja ütlen ausalt, et kuigi ma peaaegu pool suve kulutasin nende asjade uurimisele, siis see on nii võimaluste rohke komplekt, et ma vaevalt kümnendiku sellest olen jõudnud ära uurida. Aga ma ei jäta jonni, tasapisi tuleb materjali juurde. Aga hakkan siis peale puhtalt hädavajadusest. Olen ma siis teinud valmis veebilehe. Ma loodan, et see on nüüd siin näha. Alustasin alguses blogiga suvel, aga nägin, et see blogi ei ole nii süsteemne, et mul oleks endal teda mugav kasutada. Ja siis katsetasin ja tegin Google saitis siis sellise kodulehe. Ja kuna Makebloki vahendid on oma vahel hästi palju seotud ja neid saab nii-öelda oma vahel ka ühendada, siis tuli neid peale halokoodis ja üles veoga. Et nad ei ole võib-olla nii põhjalikud, aga minu oma kogemus ja mida ma olen siis tundides teinud on seal olemas. Aga kõigepealt siis seda halokoodi. Tegemist on tegelikult üks üsna tibatillukese asjaga, ta paistab siin taga ära. Ainult 4,5 sentimeetrit on selle väikese kette läbimõõt ja pooled tunnid saab teha ära niimoodi, et seda ketast üldse karbist välja ei võtagi. Ja tegin Code Weeki raames muusikatunde, kuna ma olen ikkagi muusikaõpetaja, mõlemas koolis, nii Rakkes kui Koerus. Ja panin kõik oma muusikatunni materjalid ja töölehed siis ka siia ülesse. Siin on näha, sõrmed on kõrval, et kui suur see siis on. Vahendiks oli siis vaja seda sama halokoodi, siis nendest AI komplektidest kõlarit ja akut ehk toidet. Ja lisaks siis muidugi tahvelarvutitega programmeerisime selles Makebloki programmis, millega saab ka Cody Rockit ja kõiki teisi neid Makebloki roboteid programmeerida. Ja siin on siis näha, kuna ma ei tahtnud, et paralleelklassid samu asju teevad, siis tänu sellele sai neid noote natuke rohkem. Ja on siis ka mingisugused väikesed näited, mis me siis kokku saime siin isegi üks proov teha kahehäälset. Avastasin, et need ei ole päris sekundid, mis seal on. Need läksid natukene nagu meetrumist välja need kaks häält. Aga ikkagi oli põnev. Näitan teile. Ma unustasin panna selle soundi. Te ei kuule mitte midagi. Vist ei kuule, enne. Aga siin sai siis lisaks sellele soundile panna, ma ei hakka üldse siis edasi panema, sest ma unusin enne ühe linnukese panna, et lisaks sellele, et nad panid muusika mängima, nad tegid siia korraliku diskoga. Et neil oli päris põnev. Nii. Ja nüüd on see täpselt mu siin jagamise serval. Ja teine tund, mida ma tegin nende halokoodidega, oli siis, kui ma kasutasin neid arvutiõpetuse tunnis ja panin neid kasutasin nagu pulta. Aga seal ma nüüd läksin natukene omadega ämbrisse, asjadega, mille peale ma üldse ei tulnud, on see, et M-bloki programmist laadida robotisse programmi peab olema selline väikene plugin nagu M-link juures. Ja millegi pärast meil oli selline domeenipõhine värk, ja see M-link ühest domeenist teise ei tulnud. Ehk kui üks õpilane oma kontoga arvutis sai kõik need asjad tööle, siis järgmine õpilane samas arvutis uue kontoga, et see M-link oli kuskil kadunud. Et kui te tahate seda mingil hetkel järgi proovida, siis tuleb katsetada seda M-linki kohta. Et see oli minul selline takistus. Ja igasuguseid muidu asju, mis ma siis ka olen siin proovinud, on siin halokoodi lehe peal näha. Et ei ole kõige kvaliteetsemad pildid, aga päris põnev. Ja ka omavaheline suhtlus, kahe seadme omavaheline suhtlus, seda ma olen klassis läbi proovinud,
olen proovinud ainult oma kodus kaks erinevat seadet ühes toas töötas küll. Aga kas see ka töötab klassikomplektis, kui on 20 erinevat seadet, seda ma ei tea, aga võite katsetada. Et minu mõelest oli see huvitav. Ja mis mulle endale selle lehel veel meeldib, mis ma avastasin, kus olid inglisekeelsed materjalid ja mis ma siia panin, on M-Block programmid, et saab ka tavalise arvuti abile kasutada neid smartkaamera variante või siis asjade interneti õppimist, et ei olegi midagi muud vaja kui veebikaamerat ja arvutit. Et see oli minule siukene päris vahva leid. Ja lisaks siis sellest asjade internetist jõudsin ma läbi töötada ainult smartkaamera. Siia ma loodan, et mul tuleb tasapisi asju juurde. Smartkaamera siis enam-vähem sama suur, siukene 5-sentimeetrine kuubik. Talle tuleb ka leida juurde üks lisaprogramm. Internetis siin on linkid pandud, missugused, kus kohas selle programmi saab juurde. Ja siin on siis ka need kaks või kolm katsetust, mis ma kodus läbi proovisin, kuidas saab erinevaid värve panna teda jälgima, kuidas saab teda panna asju ära tundma ja kuidas saab ka jood järgima teda panna. Et need on jälle sellised, mida ma otseselt klassis pole läbi katsetanud, aga tundusid põnevad ja tundusid õpilastele jõukohased, et võib katsetada. See smart kaamera on siis ainult selles nendes kallimates AI komplektides, et InSplay, kus kaudu ma neid ostsin, InSplayl on neli erineva komplekti müügil. Need kaks on sellised odavamad, kaks kallimad ja kahes komplektis siis on see kaamera olemas, kahes ei ole. Nii, 5 minutit rakkekoolile on täis, läheme 5 minutit koerukoolile. Koerukoolile me saime juurde 3D printereid, üks oli meil varem. Saime 4 tükki juurde ja ma ütlen, meil on endiselt vähe. Meil on pidev järjekord ja ma pean vahepeal käima ja teiste õpetajate tundides ka printima. Ning teiseks me saime laserlõikuri, millega mul oli siis juba rakkes kogemus. Ja see on väga hästi tööle läinud pink, sellepärast, et ka tööõpetuse õpetaja on võtnud selle kasutusele ja poiste tööõpetuse tunnis nad teevad hästi palju laserpingiga neid karpe ja asju valmis, et laserpingiga lõikavad või siis mingid pusled või mida nad siis tööõpetuse tunnis omakorda kokku panevad. Ja mina omakorda oma ringitunnis, kus mul on esimene, teine kuni 7. klass, siis teeme tavaliselt pilte, et just see, et nad õpivad seda programmi täiesti nullist ise tegema. Ja selleks on mul siis teine, see on blogi, tehnoloogianutitunnid.blogspot.com ja laseri kohta ma alustasin juba varem, kui mul oli ainult rakkes, lisasin siis koeru asjad juurde. Siin on siis näha laserlõikuriga tehtud töid ja ka on siin erinevad programmid, mida me kasutame, millistelt lehtedelt me võtame. Kui me tahame näiteks mingisugust valmistööd, et siin alguses on peamiselt rakkelaste tehtud tööd ja siin allpool on koeruomad. See Nike näiteks on juba koeruoma, see krabi. Et selliseid töid selle laserpingiga teha saab. Ja siin on siis kõigepealt erinevad programmid, juhendid, missuguseid failiformaate toetab. Toetab kindlasti rohkemaid, aga lastega on natuke keeruline nendega toimetada, et siin on mõeldud ikkagi seda õpilaskontingenti. Väga hästi on meil täinud tööle see konvertio, eriti praegu just koerus sellepärast, et ma ei ole koeru masina saanud skaneerimiskiirus piisavalt kiireks ja selleks meil tuleb teha kõikidest asjadest AI-failid, et ta nagu jookseks mööda joont, mitte käiks edasi tagasi värvimas. Ja õpilased väga hoolega kasutavad seda konvertio konverteerimise appi või lehekülge internetis, aga tasuta on võimalik seal teha umbes 10 faili päevas. Ja on siin ka täiesti see failis, siin on nii-öelda PDF-variant tehtud nagu slaidiprogrammist,
kus on samm-sammult mul ära toodud, ühe töötoa jaoks alustasin ja pärast siis natuke täiendasin, et kuidas seda laserlõikuri RDVX programmi siis kasutama peaks. Et sellised küsimused. Ja samamoodi siis sellel 3D printeril, et on need erinevad programmid, mida me oleme kasutanud, et 3D printeris asju teha. Peamiselt nad muidugi võtavad internetist Thingiverse'ist häid programme, aga ma leian, et ka see variant, et sa oskad sealt välja otsida, seal on väga lai valik, seal on ka igal nii-öelda taiesel valmistetud taiesel on terve hulk faile all, et nad oskavad valida õige faili laiendiga faili, et nad oskavad seda alla laadida, oskavad kurasse panna ja nii edasi, et ka see on päris hea õpetus. Ja osa on juba sellised ka, kes mul näiteks kas siis 3dc.io keskkonnas või Tinkercadis oma mudeleid loovad ja neid 3D printerisse panevad. Et sellised õppematerjalid on siis mul tehtud. Et rohkem ma ei oskagi nagu rääkida. Sul, Kristi, ei ole mikrofoni. Nii, ma tahtsin öelda, et aitäh. Ma arvan, et siin oli häid ideid juba nii, et vähe pole. Et super. Mina sain küll praegu siit, ma tegin juba märkmeid hoolega siin, et endale ka mõned asjad kõrva taha panna ja ma kujutan ette, et siin tegelikult paljud et tahavad kasutada 3D modelleerimist või laserlõikurit või seda sama mõtlevad, et kas see holocode on midagi sellist, mida peaks nagu omale hankima, et siis mulle tundub, et see on päris võimekas asi. Ja see, et olen juba peal ehitatud hästi palju selliseid võimalusi, nagu seal on kallutusandur on peal, mikrofon on juba peal, need leedid pakuvad muidugi lastel esimeses ja järjekorras see 12 leedi, mida sa saate individuaalselt programmeerida. Ja kohe see interneti moodul, et sa saate ta teise seadmega ühendada. Et kui nüüd küberpiiga võrrelda, siis küberpiil lihtsalt on ka kõlar juba sisse ehitatud, et sellele pead nagu eraldi kõlari juurde panema muusikat teha. Mina nägin seda 2 aastat tagasi vist siis, kui veel oli enne koronat, oli PET veel viimane kord. Siis oli see hästi uus asi ja ta tundus väga põnev, aga noh, muidugi ma ei saanud absoluutselt aru, kui võimekas ta tegelikult võib olla. Nii et väga põnev ja inspireeriv. Suur aitäh sulle, Leelo. Ja tegelikult need materjalid ongi, minu arust on väga suur väärtus see, kui õpetaja teeb nagu nii oma laste jaoks ta ju teeb või oma õpilaste jaoks neid materjale, et kui need niimoodi süsteemselt kokku panna, siis tegelikult see on väga väärtuslik kraam kõikide teiste õpetajate jaoks ka, nii et suur aitäh sulle. Nii, aga nüüd edasi siis annan sõna Elile, kes siis räägib siis, kuidas Tamme gümnaasiumis robootikat on lõimitud õppetöösse, mis te seal teete. Ja ma katsud nüüd õiget kraanipilti ka jagada ja ilmselt mul on väike slaidi esitlus. On olemas kenasti. Väga hea, kui te näete. Aga jah, no ma ei tea, Leelo ilmselt on juba mitme kord nii-öelda spetsialist ja taataja. Mina olin selles Progetiigi programmis esimest korda. No üldse väga vähe asjadega siiamaani tegelenud. Aga oli tegelikult väga, väga inspireeriv lõppkokkuvõtteks. Ja no katsume siis 2-3 sammuga aru saada, et mis see siis inspireeris. Et, no kõigepealt ma pean ütlema, et see Progetiigri seadmete taotlusvooru kursus, mis siis tuleb seal sügisel, sellest oli minule kui algajale väga suur abi. Ja me tegime täpselt nii, nagu seal siis need tunnid planeeritud või ülesanded planeeritud olid. Et võtsime osa õpilasüritusest ja meil iga aasta tegelikult koolis on selline teadlaste üritus, kus siis neid töötubasid on rohkem ja viimastel aastatel on ka robotitega olnud töötuad. Ja see kord siis saime kohe kenasti nii-öelda selle jagamise rahvaga ja õpilastega ära teha. Muidugi terve september algusest peale oli siis õpilastel tööd täis. Ja ütleme, et see oli päris keeruline, sellepärast, et vahend oli võõras,
õpilased, siis küll ringi õpilased, et mitte pärast räägin ka, et kuidas meil see nii-öelda edasi planeeritud on, aga ta on juhul siis robootikaringi õpilased, kes sellised natukene tragimad või krapsakamad rohkem on võib-olla teemadega kursis, aga ka neil läks päris kaua aega leida sellist materjali, altmaterjali just, et kuidas seda vahendit kasutama hakata. Ehk et meil siis EV3-ed olid koolis olemas, ostsime juurde Arduino Uno kontrollerplaadid ja siis, et saaks neid EV3 juppe, andureid ja mootoreid siis kasutada, oli vaja vahele sellist laiendusplaati. Ja võt see laiendusplaat oligi see kõige keerulisem, et kuidas siis tööle seda saada. Aga meil puras ringi siis logistika robot selles teadlaste õhtul. Ja vedas laiali siis nii-öelda kontaktivabalt auhindasid, et mida siis erinevatel võistlustel võideti. Ja Arduino IDEga siis õpilased programmeerisid sellese liikumise programmi. Aga nüüd siis jääb pisut täpsemalt, et võib-olla jah, väiksematele on see pisut keeruline, aga samas teisipidi jällegi, kuna gümnaasiumi ja kutsekooli õpilastele võib-olla on natukene vähem materjali, nagu Kristi ka ütles, et sellel aastal tuli just siia sellesse seltskonda võib-olla kõige rohkem materjale, et siis on see hea, et tundsin mina ka puudust, kui õpetajana tööd alustasin, et materjali on vähe võitu. Tegemist on siis C++ keelega. Arduino Unot saab programmeerida siis Arduino IDEga. Mul oli küll lootus, kui ma selle vahendi tellisin, need vahendid, et on kirjelduse järgi tundus kõik lihtsam, aga tegelikult materjali leidmine oli paras pähkel. Et alguses ikkagi hetkeks tuli tunne, et kas me üldse leiame midagi, sest see tootja on Ameerikas ja kõigi kodulehel on kõik enasti olemas, et siit saab selle ja sealt tolle, siis ega rohkem mingit materjali väga ei olegi, et tuli ise leiutada. Õnneks see õnnestus ja ma usun, et me saame nii-öelda väga sellise ägeda õppematerjali lõpuks kokku. Vähemalt idee on teha 20 tundi sellist robootika õppematerjali olemasolevale gümnaasiumi robootika õpikule juurde. Ja siis just nendele edasi jõudnud õpilastele, kellel juba on EV3-ga nii-öelda kokemus olemas, nad seda tavalist kontrollerit oskavad programmeerida. Võib-olla nad oskavad ka tavalist kontrollerit Pythonis programmeerida, aga et siis nii-öelda selle kontrolleri asemele tuleks Arduino ja siis see laiendusplaat. Esimesed materjalid sai koostatud, et ütleme, et selline esitlus sai teadlastööl tehtud ja siis läks tööks. Saime mootori kohta siis koostada töölehed või tunnikonspektid. Ja ka sellise esmase alustamise, et vähem sellelt baasilt siis, kuidas me tundsime, et võiks see töö alata sellepärast, et nii nagu iga uue asjaga tuleb panna erinevad vidinad omavahel üksteisest aru saama ja selle installeerimine on natukene sellist rohkem mõtlemistööd. Aga kui see on kuskil juhisena olemas, et siis edaspidi enam keerulist ei ole. Ja koostasime ka siis näidisfailid just mootoritöö kohta, sellepärast, et see mootorite liigutamine on üks esimesi ülesandeid, mida kootika tunnis tegema peab. Edasi tulevad siis, ma väga loodan, et kevadeks on valmis ka teiste andurite peale materjalid. Aga tõepoolest, kui ma kogu arvasin, et ära usu alati kõike, mida internetis räägitakse, et kui see reklaam klipp oli, et ime lihtne ja robomiku lehelt me need vahendid leidsime, kuigi nad ise ka üllatusid, et sellised asjad on meil, no ma ei teagi, kus neid tellida, lõpuks saime vahendid kätte, siis jah,
et teinekord vist on tark natukene ikkagi rohkem tööd teha veel ise ka, kuigi ma omast arust otsisin vahendeid või materjali enne küll, aga ikkagi oleks ilmselt pidanud rohkem küsima, et võibolla tänasel päeval nüüd ma tegelikult ikkagi soovitan niimoodi tundmatus kohas vette hüpata. Esimene hetk ma arvan, et ma ehmatasin ära, et ma ei oska nende vahenditega midagi peale hakata. Jah, ma võibolla esialgu veel võibolla ei näita või kui keegi tahab, siis võin nagu kaamerasse näidata ka seda plaati. Mis võibolla meie puhul on teistmoodi, et meil on ringitunnid ja siis meil on selline suunakursus ka, et erinevatel IT-suundadel on siis robootika on õppeainena nagu päriselt, ongi nagu tavaline matemaatika või füüsika tund. Et selleks siis oleks materjali vaja ja meil käib siis pigem selline teisipidi õppematerjali loomine või koostamine, et need õpilased siis, kes on just kokku puutunud kas Arduino või Raspberry Piidega või teevad juba sellist peent elektroonikat, et nemad siis on nii-öelda ringitunnis ja me mõtleme koos seal ülesande lahendused läbi ja püüame nii-öelda ülesanded koostada, materjalid koostada ja siis läheme nii-öelda sellesse päristundi või nii-öelda koolitundi siis, et selles mõttes on hästi vahva, et õpilased on kaasas ja ma usun, et nemad saavad, just need ringi tunni õpilased saavad siis nii-öelda selle avastamise kogemus, et kui teised siis võib-olla saavad valmis materjali järgi tööjuhendi ja nende järgi tegemised, siis need õpilased peavad väga palju ise avastama või välja mõtlema või leiutama. Aga lisaks sellele siis, et me saime selle Eve lahjendusplaadi Arduino EV3-ga hakkama ja miks see veel oluline on, et just see EV3 lahjendusplaadi Arduino, EV3 kontrollerid mingi hetkel ilmselt ikkagi lõpetavad oma tegevuse. Ma tean, et paljudes koolides on ka NXT vahendid veel olemas ja tegelikult nii NXT andurid kui mootorid ja ka EV3 mootorid ja andurid on võimalik Arduinoga siis töötama panna kas või igavesti. Et selles mõttes Arduino ilmselt ei kao meie turult kuhugi ja loodetavasti, sest need laiendusplaadi tootjad ka Ameerikas ei pane pille kotti, et võibolla nende vahendite laiendusplaatide ostmine nüüd tänu sellele EV3 tootmise lõpetamisele nii-öelda hoogustub. Aga vähe sellest, et me siis saime need õppematerjalid vähemalt esimesed tehtud ja liigume vaikselt kogu aeg uute suunas, siis mõjus meile see ProgeTiger hoopis teistmoodi ka, et mängisime läbi ProgeTigri lähel oleva põgenemistoa, robootika põgenemistoa ja poistel ja tüdrukud ka mõned tekis hoopiski oma mõte, et aga võiks ka teha põgenemise toa ja oma põgenemise toa ja kuna põgenemistoad on selline mänguline õppemeetod ja viimasel ajal hästi populaarne, siis mis siis ikka võtame ette, teeme oma põgenemise toa. Mõned, ma arvan, et pool ringi poistest tüdrukutest käivad ka küberturbe kursusel, sai küberturbe teema valitud ja tegelikult ega me siis ju ei teadnud, kus või mis nagu seda, kuidas põgenemise tuba teha. Ja leidsime, et Google'i vahendid selleks on päris head. Ja eks ma siis pidin kõigepealt jälle otsa ise lahti tegema, natukene uurisin ja tegelikult sellest ProgeTigri ja vahendite nii-öelda tegevustest lähtuvalt tuli meil ikka mitu põnevat tundi ja praegu ka veel ei ole meil see põgenemist juba päris valmis, et sellist head mõttetööd, et kuidas siis ühte sellist Google saiti panna käituma nii nagu ta oleks selline põgenemise tuba, kus siis saab ülesandeid lahendada.
Ilmselt mingil hetkel tekivad sinna juurde ka sellised, et see ei jäänud virtuaalseks põgenemise toaks, vaid tulevad päris ülesanded ka, kus saab koha peal lahendada. Ja siis võtame juba need EV Shieldi ja EV3 kasutusele. Et jah, selline ülevaade siis sellest, et mis võib juhtuda siis, kui oled esimest korda kursusel, tellid sellise vahendi, mis ei ole tuttav, netist väga palju infot ei leia ja kuhu see siis lõpuks välja jõuab, et mitte ei pea alati lõppema nii-öelda siin selle õppematerjaliga ka, et paisub laiemaks ja teemade ring. Ühesõnaga, lool on ikkagi õnnelik lõpp, ma saan aru. Seda küll, jah. Kuigi vahepeal, ütleme, et see septembri lõpp ja oktoobri algus, siis kui oli vaja töölehti ja õppematerjali teha, siis hetkeks oli küll tunne, et aga ma vist ei saa hakkama. No igal juhul on suur rõõm, et sa oled selle ette võtnud, sellepärast, et tegelikult ma arvan, see inspireerib ka nii mõndagi siit, et võib-olla vahel ongi see, et tuleb ennast veidi kokku võtta ja pingutada rohkem. Aga noh, muidugi hea märksõna oli ka see, et tasub alati enne juba väga hoolega mõelda ja vaadata, et kuidas asjad töötavad, et siis pärast ei oleks nagu probleeme. Ja tegelikult teine asi, mis ma praegu Eli jutustsin välja noppisin veel, siis see hea märksõna oli see, et käskülest juhendi järgi toimetamine neile, kui on sellised, noh, alles alustavad või on keskpärasemad õpilased tehnoloogia põhistes on ju, aga et need, kes on sellised huvilised ja kellel on võib-olla võimeid rohkem, et nendele pakkuda omakorda võimalust nende loovuse arendamiseks, et see oli minu ka päris selline hea märksõna siit. Nii et suur aitäh ja kamast oma lugu ja noh, iga algus ongi raske, et ega midagi ei ole teha, tuleb kuskilt alustada. Nii ja meie tänane kolmas siis selline inspiratsioonilugu on siis Elva gümnaasiumist ja nüüd ma annan sõna siis Helise Riisarele, kes räägib siis, kuidas nende koolis siis on õnnestunud asju ajada ja teha. Ja kui siin ma sain aru, et kaks eelnevat rääkijat olid reaalselt õpetajad, kes viivad asju läbi ise, siis mina olen see tagant suski ja algataja, ma ei ole ise neid tunde läbi viinud, et selles mõttes meil oli ka esimene kord Progetiigris osaleda, üle pika aja tähendab, kunagi varem oleme olnud, aga siis olid teised inimesed. Ja meie taotlesime sellised vahendid nagu droon ja pleitron seade. Ja meie alustasime niimoodi, et me rääkisime õpetajatele, et selline taotlusvoor on avatud, et paneme gruppi kokku, kui keegi on huvitatud ja teeme taotluse. Ja siis niimoodi ma sain sellised inimesed enda ümber, kes olid hästi huvitatud ja kes olid ise hästi motiveeritud neid asju uurima ja neid asju ja neid tundega läbi viima. Et kui tihti koolis sellistest asjadest rääkida, siis see tundub sükkene tüütud ilulilu, et see võtab sinu tunni aega ja võib-olla ma ei näe, et miks minu tundi rikastab, siis mina leidsin sellised inimesed enda ümber, kes nägid kohe, et see teeb meie elu ägedamaks ja õpilased ja paeb õpilaste silmaks ära. Ja noh, nii nagu eelmine kõneleja rääkis, et plaan ja tegelik elu ei pruugi ühtida, nii ka meil, et drooni puhul ka meie natukene äpardusime, et meie soetasime sellise drooni kahjuks, mida me ei oska juhtida või programmeerida siis tahvliga, et me saame seda juhtida ainult sülearvutiga, mis ei ole nagu võimatu, aga see on nagu natukene nagu keerulisem võib-olla, et see ei ole nii mugav õpilastele, et tahvliga on palju mugavam. Ja drooniga me tegime selliseid, samamoodi kasutasime ära teadlastööd ja esimene tund, mis me drooniga tegime kolmandale klassile, oli selline
sünnipäeva tordi valmistamise tund, kus siis õpetaja oli ette valmistanud matemaatika ülesanded, kus kõigepealt pidid arvutama retsepti järgi erinevad kogused. Siis nad pidid drooniga minema poodi. Põrandal oli laotatud erinevad toiduained, mis siis retseptis olid ette nähtud ja siis nad pidid drooniga lendama poodi, võtma selle toiduaine, tooma koju, siis järgmise toiduaine järgi tooma koju. Aga me tegime seda vaba lennuna esimesel korral. Ja siis pärast seda, kui toiduained olid olemas, siis suunduti kokanduse ruumi, kus siis hakati antud toiduainetest siis päriselt kooki valmistama. Ja retseptis oli veel üks ülesanne, kus nad pidid siis parandama emakeele siis kirjavigu, mis retseptis esinesid. Mida me seal tunni käigus ise õpetajatena nagu avastasime, oli see, et kui õpetaja hakkas kontrollima õpilaste tehtud tööd, siis võttis päris kaua aega, et selle oleks võinud ka drooniga lahendada, et sa lendad kuskile kohta, kus sa saad vaadata, kas sinu tekst, parandatud tekst näiteks või siis retsepti vastused siis ühtivad sellega, mis siis näidisel on näiteks, et seda ei peaks inimene seal vahel tegema. Aga niimoodi tegevuse käigus ju õpimegi ja selle käigus oleme leidnud uusi põnevaid lahendusi, et kuidas veel tunde läbi viia. Teine vahend oli meil Playtron ja see on selline vahend, kuidas ma ütlen, et meie kasutasime teda niimoodi, et panime puu- ja juurviljad sinna külge juhtmetega ja siis saime kasutada puu- ja juurvilju kui noote ja siis nii sai muusikat siis tekitada. Et seal tekitatakse vooluring ja õpilased jaotati gruppidesse. Iga grupp tegi siis oma seadmega ja oma juurikatega seal tööd ja õpetaja andis, alguses nüüd said niisama katsetada ja siis pärast õpetaja andis ka noodid ette, lihtsamad noodid, mille järgi siis nad said proovida mängida, et kas tuleb välja. Et ka hästi põnev lastele ja seda me tegime ka teise ja kolmanda klassiga neid tunde. Ja nagu innustuseks teistele ütlen seda, et kuigi see alguses võib tunduda ka keeruline igasuguseid uusi vahendeid võtta kasutusele, aga kui leida õiged inimesed enda ümber, siis hakkavad mõtted nagu paisuma ja katsetades leiab järjest uusi väljundeid. Ja mulle endal hästi meeldib see, et digiseadmete kasutamine soodustab hästi liikumist, ka õuesõpet. Ja tänaseks oleme nii kaugele jõudnud, et meil on olnud juba aastaid robomatemaatika, näiteks kolmandas klassis ka tunniplaanis selline tund. Ja kui on muidu selline, et mõni õpetaja teeb seda suure innuga, aga mõni õpetaja mõtleb, et appi mul varsti tuleb see aeg, kui ma pean seda tegema ja ta on hästi ebakindlen, sest ta ei tea, kuidas neid asju teha, siis täna me oleme jõudnud selleni, et me võtame need õpetajad kokku, me katsetame koos neid asju, teeme läbi, sealt saab õpetaja endale kindlustunne, et sealt hakkavad mõtted liikuma, kuidas edasi, mida veel võiks proovida ja katsetada. Ja siis on ka õpetajal lihtsam neid tunde läbi viia, et ta ei ole selles maailmas üksinda, selles digimaailmas ja see ei tundu nii hirmutav ta jaoks. Ja järjest nüüd tuleb ka Paula juurde aineõpetajaid, kes küsivad, et kuule, mul on eesti keeles selline mõte, et kas annaks kuidagi teha,
siis me leiame, Paula ja mina ja õpetaja leiame koos siis lahendused, kuidas siis saaks ja millist vahendit kasutades saaks need asju ellu viia. Siis näiteks loodusõpetuse õpetaja on tulnud küsima, et tal tuleb loodusõpetuses kaardi ja plaani joonistamise teema, et kuidas siis saaks nagu drooni ära kasutada, et juba mõtted liiguvad. Ja samamoodi füüsikaõpetaja tahab Playtroni kasutada, et vooluringi paremini selgitada õpilastele. Et see on selline mänguline ja hästi selline kogemuslik võib-olla. Et sa katsetad kohe ära, näed, kas toimib või ei toimi ja see on nagu, et ma olen täiesti veendunud, et me kõik õpime läbi enda kogemuse. Et need seadmed annavad selle võimaluse läbi katsetada, ise kogeda. Aitäh, Elisa. Päris mitu head mõtet, et ma ütleks, et see utsitaja mõte oli esimene, mille mina üles noppisin, et keegi peab olema, kes võtab nagu selle vedamise ja teiste utsitamise ja teine märksõna on see, et koostöö on väga oluline, et erinevad õpetajad panevad pead kokku ja põtlevad koos neid lahendusi välja. Et minu arust see oli, mulle ka see drooni idee väga meeldis, kui ma teie seda õppematerjali vaatsin, mis oli just see sünnipäeva tordi teema, et see oli väga selline vahva. Aga Playtron mulle tundub, et ta on vist oma olemuselt nagu meikigi. Et vist midagi sarnast, et kui ma vaatsin nagu ka neid pilte, et siis. Ja on küll. Tal võib-olla on lihtsalt natuke rohkem võimalus ja me ise mõtleme siin, et võiks veel olla looper juures, et saaks panna loopima asju. Et siis on eriti jäge. Tuleb juba nagu Discoveris. Ja ikka. Nii, väga hea. No igal juhul jällegi tore, et mõtted ma näen, et siin vahepeal on chati alal käinud ka, et Leelo on siin jaganud ka natukene veel materjale. Väga tore, aga mina nüüd jagaks omakorda ka veel asju, mis siis meie tegelikult siin seadmete taotlusvooru kaudu meie, ops, nii, vaatame, kas nüüd tuleb. Nii, ma loodan, et te näete. Nii, et nagu ma ütlesin juba enne ka, et siis see VR oli meil sellel aastal siis selline väga suur märksõna. Et eks siin on mitu asja, üks on siis jah tõesti see, et me kuidagi ise nagu ka võib-olla olime nõus selle VR-i kohe nagu pardale võtma ja teine asja on see, et siin näiteks Futuklassi omad, kes on siin väga olega koostus õpetajatega õppematerjale loonud, et ilmselt see innustas ka väga nagu koole just nimelt neid virtuaalreaalsuse prille ja neid komplekte omale soetama. Ja siit tuli tegelikult ka päris toredaid uusi õppematerjale, et noh, keemia tunnikavad Gustav Adolfi gümnaasiumist, kus nagu nii tegeletaksegi juba koostöös Futuklassiga nende asjadega, et selles mõttes, et need olid sellised head, aga võib-olla nii ei üllatanud, aga mulle väga meeldis see, et tuli selliseid natuke teise nurgalt mõtteid, nagu näiteks Aravete keskkoolil, kus siis oli gümnaasiumi õpilastele välja mõeldud selline postimpressionismi kohta, siis kus oli kunstiajalugu ja võõrkeeled omavahel siis lõimitud ja kasutati seda VR-i võimalusi ära. Või siis näiteks avatud kool, kus oli siis venekeelne materjal just nimelt Egiptuse, vana Egiptuse siis õppimiseks, et kuidas siis jällegi oli ajalugu ja kunst ja tegelikult ka siis täiesti käeline tegevus omavahel lõimitud kuuendas klassis ja siis VR seal juures. Siis Parkseppa keskkoolil tuli päris tore selline kunsti, looduse ja kirjanduse lõimingu kava VR-ile, kus oli siis põlemise teema ja see oli siis tõesti nagu algselt noh, loodusega seotud, aga siis sellest jõuti ka kirjanduse ja kunsti juurde ja loodi seal hoopis tükis ka kunsti sellega seoses. Nii et jällegi selline väga vahva. Ja minu selline võib-olla lemmik, just sellepärast, et vene keel on viimasel ajal minu arust selline õppeaine, mille käes lapsed ikka ägavad ja väga hästi ei jää külge ja nii edasi ja väga ei meeldi ka on ju, et siis Leisi kool oli leidnud sellise toreda idee, et ekskursioon punasel väljakul, ehk siis lähedki VR prillide abil siis punasele väljakule ja seal siis lõimides omavahel vene keelt loodusõpetust geograafiat ja siis lapsed siis vastastik on kiidid ja siis tutvustavad seda punast väljakut üksteisele, mis nagu minu arust tundus selline päris tore idee. Ja väga vahva oli ka Põltsamaa ühisgümnaasiumilt, kus lisaks siis keemiatunnikavadele tulid ka siis üks selline väga põnev idee tänavakunsti õpetamiseks 9. klassis, et kuidas siis seda graffitit tehakse ja läbi VR-i siis, ehk siis, et õpilased said siis ise luua ka siis tänavakunsti. Jällegi selline väga vahva idee mu meelest.
Siis droon lisaks siis Elvale katsetati ka mujal ja noh, siin üks näide on siis kogumikus veel, kus on siis Otepää gümnaasium proovis siis nii-öelda geomeetriaga lõimida erinevaid kujundeid, et kuidas siis drooni abil neid siis õpetada. Ja sealt edasi siis oli ka lõimitud omakorda veel siis kunstiga, et sealt siis tuli veel kunstiprojekt lisaks. Need jällegi, et alustatakse nagu põhimõtteliselt mingi vahendi keskelt, aga tegelikult see annab lõimida erinevaid aineid ja erinevaid asju omavahel kokku ja teha selline suurem projekt. Siis suurematele õpilastele on siis näiteks Kohtla-Järve gümnaasiumi poolt tehtud siis selline matemaatika ja informaatika lõimimiseks siis sellised drooni missioonid, et siis teatud sellised väiksed missioonid, mis siis droonidega saab siis täita ja selline natukene vanematele õpilastele mõeldud. Siis üks jällegi minu selliseid lemmikprojekte või lemmik selliseid tunnikavasid oli Kaia kooli kaarushargi valmistamine. Ma ei tea, tõstke käed nüüd, kui paljud teist teavad, mis asi on kaarushark, et mina pean tunnistama, mina enne küll ei teadnud. Aga kaarushargi, see on siis selline vahend, millega saab siis käsitöös hakata mingi paelu põimima, kui mina nüüd õigesti asjast aru sain. Ja see oli siis selline 7-nädalane projekt, kus tõesti siis oli lõimitud tehnoloogia ja käsitöö. Ehk siis, et kõigepealt loodi tehnoloogia õppes siis kaarushark ja siis pärast hakati sellega siis neid paelusel põimima. Nii et äärmiselt tore selline idee jällegi. Siis Valga põhikoolil oli väga tore CNC pingiga, kuidas siis jõuluehet kujundada. Siin on ka pilt siis sellest samast projektist ja see on kenasti juba ka e-koolikotist leitav. Ja siis Laulasma koolil jälle näide, kuidas siis graveerimist kasutada tehnoloogia õppes ära. Ja siis ka üks kutsekooli näide siia juurde, et siis Vana-Vigala tehnika- ja teeninduskoolid siis ka samamoodi niisugune tore tunniga, kuidas siis laserlõikurit kasutada ja mis sellega siis teha. Et üldsegi ma julgustan selles mõttes ka meie kutsekooli õpetajad, kes ma tean, et täna meil peaksid neid ka rohkem olema, et tasub nende gümnaasiumi materjalidesse ka vaadata, sest tegelikult seal on päris toredaid projekte, mida ma olen täitsa kindel, et saab ka siis erinevate kutsekooli nii-öelda tundides või valdkondades ära kasutada. Siis nüüd natukene nii-öelda nooremate poole tagasi minnes, siis Lego Spike Prime oli siis selline tõesti seal võibolla natukene nooremates astmetes selline väga populaarne vahend. Ja hästi tore selline aha-efektiga oli konna metamorfoos, mille ma panin siin praegu Slaavi põhikoolist esimese näitena, et sellega oli selline tore lugu, et võtan mina selle tunnikava lahti ja ei saa esial kõldse aru. Noh, kõigepealt venekeeles on ka see kenasti tehtud, et noh, venekeelest ma nii palju ikka saan aru, et minnast jutt käib. Ja siis vaatan, et esitluses on järjest konneks ju, et noh, kuidas konna areng on, alates sealt sellest konna kudust ja siis mis saab edasi. Ja mõtlen, et huvitav, kus see robotika nüüd siis on. Aga väga ilusasti oligi nagu loodusõpetus lõimitud siis selle robotika ja tehnoloogia õppega, et nad tõepoolest nad lõpuks siis hakkasidki neid konna erinevaid neid arenguastmeid seal siis ka robotikas rakendama ja tõesti jõudsidki selle konnani kenasti. Ja selline tore idee. Siis Tartu erakooli poolt tuli siis selle selline võõrkeele ja füüsika lõimimise projekt, mis oli siis Lego Spike Primega tehtud, et seal olid erinevad võõrkeele teemad ja siis omakorda olid need seotud siis selle hammasratastega ja kuidas need ülekanded on ja nii edasi. Et oli tõepoolest nagu tehnoloogia ja siis see võõrkeele pool oli kokku pandud ja füüsika. Hästi tore natukene noorematele mõeldud oli siis Breakdancer Luunja kooli poolt, kus oli tõesti muusika, võõrkeel, informaatika ja see oli siis kolmandale neljandale klassile mõeldud selline idee. Jällegi selline natukene pikem projekt, mitte selline ühetunnine, et kus siis tõepoolest siis breakdance hakata siis tegema läbi siis selle Spike Prime'i. Palivere koolilt oli tore idee prügisorteeria kohta. Ja selle juures oli veel hästi vahva ka see, et seal oli siis selline hindamismudel juures, ehk siis, et kui õpilased seda prügisorteerijat seal siis ise lõid ja tegid, et siis nad pärast oli väga täpselt nagu, et noh, et mitu punkti sa mingisuguse asja eest said, et siis nagu said hinnata oma siis selle prototüübi ära põhimõtteliselt. Pärnu Jaagupi põhikoolid siis oli vahva värvisorteerija Lego Spike Primega tehtud jällegi, et inglise keel ja siis robootika oli omavahel lõimitud minu arust ka jällegi väga tore idee. Ja Puiga põhikoolilt oli siis see Brick Motioni komplekt oli siis Lego Spikeiga ühendatud ja siis oli selline tore ämblik tuli sealt loodusõpetuse tunni jaoks. Siis veel mõningad sellised toredad asjad, mida saab kogumikus siis nüüd leiab, et Melliste lasteaed algkoolis siis, et neil oli küll just nagu lasteaia poole peale võib-olla rohkem materjale, aga siis kuuendale klassil oli ühendatud siis Vero RVR, mis on selline ka võib-olla natuke uuem vahend, nagu selline autokujuline Sveero.
et äpid ja asjad on nagu sarnased nagu Sphero Boltil, aga võib-olla vist natukene suurema väljakutsega kui siis oli see Bolt ja matemaatika ja liikumine, ehk siis täiesti liikumistunnis või kehalise tunnis kasutatav. Siis Jõgeva põhikoolil ja Kolga-Jaani koolil oli mõlemad siis 3D materjalid ka veel omakorda, et Jõgeva põhikoolil siis pigem just sellised juhendid ja Kolga-Jaani koolil siis selline valmis tunnikava, kuidas siis võtmehoidjad teha teisel kolmandas kooliastmes. Siis hästi palju erinevaid materjale lõi ja oli ilmselt ka vahendid siis katsetanud Kiili gümnaasium, et näiteks nemad tegid just siin kolmandale kooliastmele palju erinevaid, et Sphero Bolti aatomiehitus, et kui meil muidu VR-is olid siin need aatomid ja keemia, siis Sphero Boltiga aatomiehitus oli natukene teissugune, et loodusõpetus, keemia ja tehnoloogia. Siis Little Bits, mis vahepeal oli nagu selline hästi populaarne, vahepeal nüüd on kuidagi nagu vähem kasutatud, aga nendel oli päris tore mõtega siis, kuidas voolu vahelad siis Little Bitsiga teha. Siis takistuse ja pinge õppimiseks neil oli siis mikrobit ühendatud siis digitaalse multimeetri ja Kitronic Inventors kitiga. Ja siis hästi põnev idee minu meelest oli ka see, kus nad käsitlesid luustiku ja tööstusroboteid ja liigeseid ja et kuidas nagu robotil need nii-öelda need liikumised ja ühendused on ja kuidas siis on inimesel ja seal oli ühendatud siis Arduino ja EV3, minu arust ka väga selline põnev idee. Ja Pärnuma kutsehariduskeskus siis soovis omale robotkätt ja nad tegid ka selle robotkäe kohta väga toreda õppematerjali, et kuidas seda siis kasutada ja mis koordinaadid ja nii edasi ja jällegi väga selline huvitav ja noh, ilmselt juba natukene selline nagu edasi jõudnud materjal. Nii, ja nüüd need olid siis need sellised ideed, mis ma siis välja seal noppisime, et tegelikult need oli seal veel ja oli ka selliste tuttavamatele vahenditele, aga jah, tore on see, et sellel aastal sai meie see seadmete taotlusvoorust ikkagi nagu päris suur hulk just selline vanematele õpilastele ja võib-olla natuke edasi jõudnumat õpilastele. Ja siis ideid, et varasematel aastatel pigem on jah, meil tunnud suurt lisa sinna noorematele õpilastele, et need on ka jätkuvalt kõik seal kogumikus olemas, sa saab ikkagi kasutada ja vaadata, aga just see, et meil on ka selliseid põnevaid ideid kolmandale kooliastmele, gümnaasiumile ja kutsekoolile, mida võib-olla siiamani veel natuke vähem olnud, nii et see teeb rõõmu. Ja siis ma lõpetuseks panin siia Roela lasteaed põhikooli ühe õpetaja tunnikavast sellise välja nopitud idee, et pärast seda, kui nad olid siis oma tunnikava välja mõelnud, selle õpilastega ära katsetanud, siis oli ta kirjutanud sinna kõige lõppu, et ikka rõõmsalt edasi uuendusi ei pea kartma. Ja minu on selline hästi tore mõte siia lõppu, et tasub nagu teine kord hüpata pea ees vette, et noh, hea on küll, kui sul on hea ettevalmistus ja sa oled enne kõik välja uurinud ja vaadanud ja kindlasti tasub enne uutsemate taotlusvooru uuridagi, mis seal kogumikus on ja sealt saab tegelikult juba palju inspiratsiooni ja ideid. Aga et noh, teine kord võib ennast nagu natuke ületada ja võtta siis nii-öelda riske ka. Ja igal juhul siis meie poolt siis põnevat avastamist ja julget katsetamist ja me tegelikult lisame neid materjale sinna veel, et praegusel hetkel, nii, mul on kadu siir ära. Ha, nii, ma ei saa seda shareimist kinni panna. Aha, nüüd õnnestub vist. Nii, tuli tagasi. Väga hea. Ühesõnaga, et igal juhul me sinna kogumikku lisame neid asju veel vaikselt, et me praegu panime nii-öelda kõik rosinad juba üles, aga tegelikuses neid materjal on veel rohkem, nii et tasub sealt uurida ja vaadata neid, et me siin niimoodi täiendame seda veel jooksvat natukene. Ja suur aitäh kõigile, kes siin teisi inspireerisid täna, et ma usun, et nendest mõtetest on siin üht kui teist kaasa võtta. Aga nüüd meil küll ajaliselt hakkab aeg kohe läbi saama, aga kui kellelgi on küsimust, siis kasutage võimalust. Ma nüüd salvestamise panen kinni. Aitäh kõigile!